आर्या 1 पर, कलया रासम 8-10 पर, 124 required in 38 balls, and this is truly a toughie. And right now, we are going to be saying a big thank you to Ravi Kichcha. Mistakes don't happen back to back. एक गलती हुई, दूसरी बार वही गलती नहीं. And there you go. Arya leaves, and at a moment where the team 88 for 8. Captain to captain. Can you imagine, Arya? The battle of the captains. But Sudeep surely takes this one. And it was a repeat. Last time भी ऐसा ही हुआ था. वो आगे बढ़े. He missed it. Sudeep missed that one, but this time he said, I'm not going to repeat that same mistake. Arya won. Stumped by Sudeep, bowled by Rao, 88 for 8. Thank you so much, Ravi Kichcha. We'll have you soon in the studios, and this is me, Siddharth Karan. Thank you. Passing it to our commentators, Ajay and Ritinder. Over to you, my friends. अठासी पे 8, 14वां ओवर प्रगति पर, और ये ओवर समाप्त होता हुआ सफल ओवर 88 पे 8. पूरा दबाव डाला है कर्नाटका बुलडोजर्स की टीम ने, और वो दबाव नजर आता हुआ 14 ओवर के बाद 88 पे 8. मुश्किलें बढ़ती हुई, और ऐसा लग रहा है एक बड़े अंतर से यहाँ पे मुकाबला जीतेगी कर्नाटका बुलडोजर्स. महेश आते हुए 1 ओवर डाला था, 2 रन खर्चे थे. अच्छा ओवर था, पर अभी भी संघर्ष कर रही है चेन्नई राइनोज की टीम. यहाँ पे मिसफील्ड, जिसके कारण रन मिलेंगे. कम से कम रतिंदर जो मेरे साथ हैं अभी, रतिंदर, चेन्नई राइनोज चाहेगी जितना यहाँ पे स्कोर बना लें, 100 पार करें, क्योंकि वो कॉन्फिडेंस के लिए बहुत जरूरी है. तो सुनहरा मौका है, और जल्द फोन उठाइए और कॉल करिए. शाम स्ट्राइक पे अभी भी आए हैं, एक ही गेंद का सामना किया है. गेंदबाजी में जो धार है, जो फील्डिंग नजर आई आज कर्नाटका बुलडोजर्स की, शुरू से लगातार विकेट का पतन होता रहा, और यही कारण है कि 8 विकेट अभी तक गिर चुके हैं. रिक्वायर्ड रन रेट 21 से ऊपर. फिर से डॉट बॉल. पर एक और चीज जहां पे जो बहुत स्पेशल है, वो है यामा फेसिनो, जो एक बहुत बेहतरीन मशीन है, बेहतरीन बाइक है. इज जस्ट राइट मशीन. खेल दिया है लॉन्ग ऑन की दिशा में, एक ही रन मिलेगा. बहुत ही मुश्किल में इस समय चेन्नई राइनोज. और मुझे रंग भी बहुत पसंद आया, और वही रंग है जो मेरी कपड़े हैं, नीले. और कर्नाटका बुलडोजर्स के भी कोई विपरीत नहीं है, अलग नहीं है रितिंदर. और इसीलिए शायद आज कर्नाटका इतनी अच्छी क्रिकेट खेल रही है कि आपने उनका रंग डाला है. और एक और जो पहल बहुत अहम रही है, ऑपरेशन रिस्टोर 100 seeks to restore the lives of women victims of acid attacks and promote skin donation. ये ऐसी पहल है जो बहुत ज़बरदस्त रही है. CCL की ये पहल है. पिछले साल हमने हृदय फाउंडेशन को देखा जैसे मदद की, और बिग ब्रदर फाउंडेशन shall donate ₹1,000 per run scored in every match towards the Operation 100 Restore initiative. So again a great move, great gesture, और ऐसी पहल को सलाम करना चाहिए, सल्यूट करना चाहिए. जी हाँ जी, आपने बिल्कुल सही फरमाया, सल्यूट करना चाहिए. CCL का जादू पूरी तरह भारत में बोल रहा है, और यहाँ पे वो जादू चेन्नई राइनोज आज नहीं दिखा पाई है. और कर्नाटका का ये खेमा बहुत खुश होगा आज अपनी टीम की परफॉर्मेंस से. कर्नाटका टीम के ओनर हर्ष और उल्लास से भरे हुए हैं इस समय. जी हाँ, बिल्कुल. मिस्टर अशोक हेनी जो कि ओनर है इस टीम के, बहुत खुश होंगे. एक जबरदस्त प्रदर्शन आज रहा है. डगआउट में बैठे हुए मिस्टर अशोक हेनी. इस बार क्रॉस लाइन खेला है, ये बड़ा शॉट, मैक्सिमम 6 रन आते हुए दर्शक दीर्घा में, स्टैंड्स में गेंद जाती हुई. 15 ओवर की समाप्ति 98 पे 8. जी हाँ, बिल्कुल आज ही बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की है आज कर्नाटका बुलडोजर ने. एक बड़ा लक्ष्य खड़ा किया था, लेकिन उसको जिस तरह डिफेंड किया है वो काबिले तारीफ. और यहाँ पर बल्लेबाजी की जो बात करते हैं,
फिलहाल पॉपी नीचे तैयार हैं और देखते हैं इस बार उनके साथ कौन है। Well, I have Sharmila with me. Sharmila, your team is doing fabulously well. How's the team atmosphere right now? It's feeling fantabulous because the crowd and the energy is super energetic, and I'm excited. I'm so excited to be a part of this energetic crowd, and I'm looking forward to us taking back the cup this season. Chennai is not feeling very good at this point. I can imagine because obviously with a team like Karnataka Bulldozers, it's a sure shot win. So I can imagine what they're feeling right now. So, what is the team exactly feeling right now among the teammates and stuff? Is there something going on in the team? Yes, it's super. Like honestly, when we're sitting inside, like the one thing I like about Karnataka Bulldozers is they are so involved in their game. Like they actually take this very seriously, and they've been practicing a lot. So you know they have their ways, and they have like a lot of team spirit. So that's what I like about the Karnataka Bulldozers. Why don't you give out a message in Kannada, a message to your fans in Kannada? ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಏನು ಹೇಳಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀನಿ ಅಂದರೆ ಇವತ್ತು ನಾವು ಚಿನ್ನಸ್ವಾಮಿ ಸ್ಟೇಡಿಯಂನಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀವಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಇಟ್ಸ್ ಸೂಪರ್ ಎನರ್ಜೆಟಿಕ್ ಆ್ಯಂಡ್ ನಮ್ಮ ಕರ್ನಾಟಕ ಬುಲ್ಡೋಸರ್ಸ್ ಟೀಮ್ಗೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಆ್ಯಂಡ್ ನೋಡ್ತಾ ಇರಿ. I didn't catch even a single word except for Mari. Karo, support karo. Yes, that's what I meant. Yeah. Okay, now who's the most star player in your team? Who's the most? The star player in your team. Sudeep, I would say, yeah. And the power player? Would be Tarun. Yeah. And what about the other boys? Who do you think is upcoming right now and might just show his colors probably in the next matches? Promising. The best, the player amongst everybody, I think, is Dhruv because he's been really playing very well. Of course, there's Tarun Sudhir and there's Pradeep as well. Rahul also, who performed extremely well today. So I'm happy with all of their performances today. Well, your team is playing like really well. There's a lot of energy happening. Boost is the secret of my energy. What is the secret of your energy? Honestly, to tell you the truth, I have a lot of energy because I just finished working this morning at 7 a.m. I wound up and I come straight to the match. So what I would like to say is Boost is definitely a huge secret for everyone's energy. So use it because you really need it sometimes. Well, thank you very much and back to you.